Bon, ben justement, vous voyez, regardez, le pak choi, ben c'est quoi? Venez voir ce que c'est le pak choi. Tiens, rapproche-toi, toi, un peu. Bon alors, comment on le cuisine ce pak choi? Ben c'est simple, le chef, il va vous donner une recette. Bon. Ah bon, ben alors, Marie, tu peux m'expliquer comment tu prépares le pak choi, toi? Eh bien, je vais nettoyer les parties blanches. Ah oui, tu sépares les parties blanches des parties vertes. Exactement. Dans de l'eau vinaigrée pour bien désinfecter. Elle est un peu endormie, ma commis de cuisine. Elle est un peu endormie. Peut-être que je la réveille un peu dans la cuisine. Elle cuisine au radar, hein, des fois. Il n'y a pas de problème. Bah, et tu le laisses macérer combien de temps, ce pak choi? Oh, une dizaine de minutes. Une dizaine de minutes. Bon, bah ok. Alors, à tout de suite. Et la même chose avec la verdure. Il n'y a pas de problème. Voilà, donc ce qu'elle fait, Marie, c'est qu'elle sépare les blancs. Vous voyez les blancs qui sont là-bas, là. Et puis les verts qui sont ici. Bon, déjà, ça, c'est une première étape. Bon, mais vous voyez, hein, on coupe les petits oignons, là. On met ça un peu dans la poêle, regardez. Hop, un peu d'huile d'olive. Et voilà, le tour est joué. Écoutez-moi ce petit bruit fort sympathique. Ça commence à frémir dans la casserole. Ah bon, mais Marie, j'ai l'impression qu'il y a un sacré volume. Ah oui, mais tu vas voir après. Enfin, vous allez voir, excusez-moi, je vous tutoie, chef. Ah non, mais il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Quand on est chef, ça impressionne. Oh non, mais ne sois pas impressionnée, ma petite. Il n'y a pas de problème. Et vous voyez, petit à petit, ça va fondre. Comme moi, je fonds pour toi. Ah non, mais il n'y a pas de problème. Les commis de cuisine, moi, ils m'adorent. Ah oui, tu mélanges le vert, le blanc, les oignons, l'huile d'olive. Et puis voilà. Et la coriandre, tu la mets quand? À la fin, au dernier moment. Ah ok. Ah bon, mais vous voyez, Marie, là, elle prépare de l'ail, comme ça. Elle met ça dans la préparation avec le pak choi. Et l'ail, c'est très bon à la santé, hein, donc n'oubliez pas, hein, toujours de l'ail. Et puis on va se passer de sel dans la préparation, puisque de toute façon, on va rajouter cette sauce qui est déjà un peu salée. Hein. Mais cette sauce, elle fait tout. Hein. Lima, je peux vous dire, ça c'est de la bonne. Hein. Voilà. Ah non, mais ça prend forme, il n'y a pas de problème, hein, ce pak choi, ça prend forme. Bah ça coûte 1 euro la petite coriandre. Parce que... Ah, tu veux en donner aux cochons d'Inde de la coriandre? Ah non, mais ça coûte cher, ces petites bestioles. On peut pas leur donner de la salade? Pour le plaisir. Ah bon, ben ok. Ah ben, je n'y peux rien, elle adore ces cochons d'Inde. Hein. Bon, ben là, on a passé les pâtes de riz, là. Bon, ben je vais les mélanger à la préparation. Bon, ben, attends, je te laisse faire. Dans votre... Ah, on les met dans la préparation et on mélange. On mélange en Je te gêne peut-être, hein, non? J'ai l'impression que je te gêne. Attends. Voilà. Et là... Ah oui, d'accord. Ah oui, tu mélanges le tout comme ça et tu laisses chauffer Et un après, peu. et voilà, tout est chaud, hein, de toute façon. Ah non, mais c'est l'exotisme ici, c'est super. Alors, je vous raconte pas les odeurs de coriandre. Hein. Ah bah vous voyez, après, bah ça suffit. Hein. Vous prenez 2 fourchettes, là, puis vous mélangez. Et voilà. Vous mélangez les pâtes de riz avec le pak choi. Je vous raconte pas, on va se régaler. Donc dans ce plat, il y a huile d'olive, oignon, le pak choi en premier, la partie blanche, en deuxième temps, la partie verte, et en troisième temps, vous mettez les pâtes de riz, et bien sûr, vous n'oubliez surtout pas l'ail et la coriandre. Eh oui, la coriandre, c'est ça qui fait tout le plat. Hein. Et puis surtout, la petite sauce lima, là, je vous la remontre, la voilà. Ah non, mais cette sauce, c'est une tuerie. Hein. Ça change complètement le plat, hein, je peux vous dire. C'est extraordinaire, cette sauce. Moi, le chef, il recommande. Hein. Voilà, chef. Bon, ben merci, Marie. Bon, ben à la prochaine. Bon appétit, chef. Eh ben merci, et à la prochaine pour une autre recette. Ah non, mais c'est un super plan, là, vous avez vu? Non, mais... Ah non, mais c'est incroyable, le caméraman. Ah non mais il a des plans pas possibles.